UPetros bayashumayela, balishumayela ilizwi likaThixo. Thank you, Jesus. Linemphefumlelo. Oh God. Linamandla angaqhelekanga kanti bethi iBhayibhile basetyenziswa nguThixo indlela abathetha ngayo de abantu oh my God babuzana apho babafunde kangakanani aba bantu kutheni benomhlobo ekuthetheni kukaPeter zahlabeka iintliziyo zabantu xa zihlabeka iintliziyo zabantu bevakala abantu bebuza thank you Jesus ukuba sithini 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 okay into yoba abantu bahlabeke okay kangangoba ngoku baredi thank you Jesus phantsi kwentambiso kaThixo okay bayabuza senze njani athi uPeter guqukani guqukani ukuze izono zenu zicinywe ngoba elidinga likuni nabantwana benu guqukani ukuze izono zenu zicinywe ngoba abakhona into ebambezela ibandla kukungaguquki ngoba ukungaguquki kwenza isono singacinywa. Thank you, Lord. Ungabuya esonweni sakho kodwa xa ungaguqukanga isono sakho asicinywa. Thank you, Jesus. Ukubamba uSathane upowerful unless isono sakho ngoba sicinywanga. Silese isono sakho. Thank you, Lord. Uthi guquka. Phantsi kwenguquko yona nto soyisebenza kucinywa kwesono sethu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ungayibuza ingelosi uzibuze okokuba oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh God. Umahluko yintoni phakathi kwazo nabantu? Ukuba ingelosi oh God azange zinikwe ithuba lokuguquka. Yasibona ndiva. Ingilosi zange zinikwe ithuba lokuguquka. Thank you Jesus. Oh God. Oh God. Uba besingena endleleni silinganisa ngaso besizawuthi sidaliswe okwala matrakha amakhulu azijiki noba kuphi. Ah God, asikwazi ukuguquka. Thank you Lord. Ingilosi xa isiyale iyale ayinikwanga ithuba lokuguquka spiritual. Uyeyazi okokuba ngokunganikwa kwa ithuba lokuguquka kwenzekani? Isono sengilosi asiqini. Isono sengilosi asiqini. Thank you, Lord. Jesus. Oh God. Ndinayo into ethi oh God sasilila ingelosi esasithunywe emhlabeni elibhayibhile sathi xa sifike emhlabeni safike sabona abantwana babantu zafika iintombi zabantu zizintle Thank you Jesus. Le nto ye-temptation esintombini ayikhontsha. Oh my God. Thank you Lord. Ayikhontsha. Neengilosi zathi xa zifika zibona abantwana. Oh God. Belizwe lakuthi bebahle. Zathempteka. Asendela kuthempteka. Zawa kubantwana be. Oh God. Thank you Jesus belizwe. Esigqityela izolo siphethe iBhayibhile. Kwadityanwa naso esitratweni. Oh God, sibambe omama mama intombi zakuthi ngocikicana. Ndinayo into ethi thank you Lord. Ezinye zakhumbula. Oh God, usuku olulandelayo babe sithunyiwe uba sizoshumayela. Cha ke ngoku ngelishwa oh God bambile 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 thank you Jesus oh hallelujah isono sengilosi akakasicinywa nokuba ngaba ibisezingubeni izolo ayikho ngubeni namhlanje sisahleli isono sayo ngoba ijayisa kwisono wakhona neveki ephelile nenyanga ephelile sihleli isono sengilosi ngoba imfihlo yokugcinwa kwaso inguquko mfihlo yokugcinwa kwesono sayo. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Oh God. Oh God. Thank you, Lord. Salila sancama. Oh God. Labo ucango seluvaliwe. Oh God. Thank you. Ngabe ndiyazibona. Oh hallelujah. Siwelcome. Seziya sajoyina uLucifer. Salahlwa naye. Sathe siya hayi bantakwethu nizawuqhela. Sizawuqhela. Nathi salahlwa. Oh God, sikhulele ulahlweni. Thank you Jesus. Nizawuqhela. Sizawuqhela. Mamela ke. Uthi uPeter guquka ukuze izono zenu zicinywe. Okwesibini ukuze niwafumane amathuba yaphinda ukuze niwafumane phinde nifumane i-opportunity. Ah, thank you Lord. Nilahle i-privilege, nilahle i-privilege ngesono. Guqukani. Xa niguquka oko kuzawucima isono senu. Xa sicima isono senu ibuye i-privilege. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Awuyazi wena uba ndiyithethela ntoni le nto. Ndiyithethiswa ngulo mhlangano. Oh hallelujah. Nale ntshukumo. Le ntshukumo ilele ntweni eyi-one inguquko qha yoluntu. Thank you Lord. Oh hallelujah. Intshukumo kaMoya ilele ntweni eyi-one inguquko yoluntu. UThixo angabafumana abantu ababini bathi bayaguquka. Oh God, kwisono sehlabathi angaphinda uThixo ayenze into ayenza ngemihla yoqhelisa. Bangafumana abantu abahlanu abathi mna ndiyaguquka, aphinde uThixo abuyise amathuba. Ndifuna ubone uba ihlabathi lifihlakalelwe yintoni. Ihlabathi. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Ingxaki yalo. Oh God. Thank you Jesus. Okanye mandithi ibandla namhlanje. Ibandla namhlanje ingxaki yalo. Thank you Jesus. Ayisosono. Ya. Ingxaki yalo kukungaguquki. Kwanyathelelwa igama. Thank you Jesus. Repentance. Layekwa alisashunyayelwa emabandleni. Oh God, uba abantu mabaguquke. Thank you Jesus. Babuye oh God esonweni sabo. Alisashunyayelwa. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Ndithetha mna sekuyiwa kuma-open air, akasashunyayelwa uguqukani namhlanje. Thank you. Abantu banendlela ababizwa ngayo, bangene enkonzweni nezono zabo. Ayiyongxaki into abantu bangene nezono zabo, ngoba kukho mntu wayengenaso isono, naloshumayelayo wayenaso. Kodwa ingxaki, oh God, baguquka nini? Thank you, Lord Jesus. Oh God. Xa kushunyelwa uguqukani, mayiphele engqondweni yakho into ethi kuguqulwa, oh my God, izono enkonzweni.